Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi aijja kissú bicí zoruri advance word loiyóre házir óiyi. Tóile sai cúru gorí. Nombor 1 or mazé complacency. Complacency íbar mani óilde nize baze mani ki razi on. Nize baze razi óde íbare hoó, nize razi óde íbare hoó de riya. Añí eddúr hona ucít de, ar fora no foribó, en hoiyóre uggúa nize baze uggúa razi no óde íbare hoó de complacency. Nombor 2 or mazé conceit. Conceit mani kobul gorón, mani honó ekkán jinis sóiyi buli hoiyóre kobul goré de yíanore hoó de conceit. Nombor 3 or mazé condescend. Condescend íbar mani óilde mani héndilla bicí behétor gorí gorón. Honó ekkán ham bicí bála gorí goré de íbare hoó de condescend. Tóile yíanor mani arekkán hoi faribá. Condescend yíanor mani, mani oinno zon loiyóre taalukot gorón. Mani nize dhoóñr boniyóre oinno zon loiyóre taalukot gorón bála goríyore. Nombor 4 or mazé confluent. Confluent íbar mani óilde fúañti join on. Mani join gorón fúañti honó ekkán jinis. Tóile mesalor mazé kuñir eddái asé, cíyal eddái asé, héndilla goru eddái asé, híin zodi beggín hoddái zodi beggín mili ekkán zagar mazé ódde dekíle, mani íbar yíanore ki hoó? Confluent, confluent. Nombor 5 or mazé conscientiousness. Conscientiousness íbar mani óilde mani ekkán kimoti, úñciyar goríyore héndilla ekkán zimmadarire sóli zade yíanore hoó de conscientiousness. Mani bála goríyore héndilla úñciyar gorí ekkán zimmadarire mani sóli zade e takot yíanore hoó de conscientiousness. Nombor 6 or mazé consolidate. Consolidate íbar mani, mani beggíne fúañti mili zuliyóre honó ekkán jinícore mani doro gorón. Consolidate mani. Nombor 7 or mazé construe. Construe íbar mani óilde héndilla ze honó word or ze honó fonnar manire mani zora zora gorí bañdon, zora zora gorí hoi de de íbare hoó de construe. Construe mani ze honó word or ze honó héndilla sentence or héndilla manire zora zora goríyore hoi de de íbare hoó de hoi don, construe íbar mani. Nombor 8 or mazé contemplate. Contemplate íbar mani óilde héndilla bicí úñciyar goríyore sinta gorón. Mani honó ekkán mamalar babote úñciyar sáte sinta goré de íbare hoó de contemplate. Nombor 9 or mazé contravene. Contravene íbar mani óilde mani héndilla niyom kanunor ulda zon. Héndilla niyom kanunor, kaida kanunor mani ulda zon. Ulda zade íbare hoó de contravene. Nombor 10 or mazé conundrum. Conundrum íbar mani óilde bicí héndilla cíyaikka mikká lage de héndilla mamalare hoó de conundrum. Nombor 11 or mazé convoke. Convoke íbar mani óilde héndilla manúic ókkolore dhahón fúañti, mani fúañti manúic ókkolore dhahón. Toi convoke íbar mani óilde manúic ókkolore fúañti dhaha de, dhahali ane de, dhahaiyóre ane de íbare hoó de convoke. Toi nombor 12 or mazé copiousness. Copiousness íbar mani óilde bicí, ze honó ekkán jinis bicíre hoó de copiousness. Nombor 13 or mazé corpulence. Corpulence íbar mani bicí, mani bicí boli zagói de manúic. E bicí boli zagói de hálotore hoó de corpulence, mani bicí boli zagói de íbare hoó de riya. Nombor 14 or mazé covet. Covet íbar mani óilde bicí soón. Mani íbar mani óilde WANT, want asé de íbar mani riya. Mani bicí jinis loite mon hoón, soón. mone hoó de íbaré hoó, héndilla lage de íbaré hoó. Masalan, definition hoitó sailé, strongly want something. Number 15 or mazé credibility. Credibility íbar mani óilde ekkán kabiliyot, mani honó ekkán jinis biccác zaibar héndilla ekkán kabiliyot, mani kabiliyotoré hoó de eriya. Mani héndilla ekkán kabiliyotoré hoó. Number 16 or mazé cryptic. Cryptic íbar mani óilde, mani honó ekkán, ze honó ekkán jinis buzíte muckil de yíanoré hoó de cryptic. Ze honó ekkán jinis buzíte muckil ó, héndilla musibot ó de yíanoré hoó de cryptic. Number 16 or mazé, number 17 or mazé cursory. Cursory íbar mani óilde honó ekkán jinis toratori gorí hoó de cursory. Kintu mani toratori dahá sa, yían mani uciyar sára eriya. Mesal or mazé uggúa duaine thiañ diyé, thiañ yían toratori loi félai yían, mani uciyar gorí yían fára naki ki yían no sawa. Héndilla gorí lo de íbaré hoó de cursory. Toi yían aró buzá forilé, he checked quickly, not carefully. He checked mani híte cek gorí saiyé, quickly toratori, not carefully mogor híte uciyar sáte mani ki no goré, cek no goré. Yíanor mani óilde toratori, kintu uciyar sára. Number 18 or mazé debilitate. Debilitate íbar mani óilde héndilla bicí komzur ói zagói. Bicí komzur ói zagói de híbaré hoó de debilitate. Mani asté asté komzur ói zagói de híbaré hoó de ki? Debilitate. Number 19 or mazé debunk. Debunk íbar mani óilde, tóile debunk íbar mani óilde golti sábut don, mani golti gobá don. Number 20 mazé decorum. Decorum íbar mani óilde bicí izzot kodor goríyore sole de héndilla solasol, mani héndilla solasoloré hoó de decorum. Toi hás gorí aijja sobok eddúr, acá gorír aijja sobok fosón laiggé buli acá gorír. Toi héndilla interesting lesson zodi faito mone hoó de tákile añár channel adde page ore mani subscribe gorí rakíba buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.